Malawi Today. Bweranso ine Katakwe pano pa Independent Voice Malawi Group, kuphunzitsa Malawi koma monyololoka kwambiri. Ndine munthu okhudzika kwambiri pa zimene zachitika titazuzula khalidwe lonunkha limene anachita chipani cha DPP povulaza anthu osati chipani cha UDF ku Thyolo. Anthu omwewo, pofuna kuti nkhani imeneyo ayizidzirise, ananamizira kukhala ngati anthu a MCP ndikukagenda anthu, kukaphwanyira magalimoto a Odya Zake Alibe Mulandu, cholinga choti udani upitilire wa pakati pa Odya Zake Alibe Mulandu komanso chipani cha MCP. Ndingonena kuti udani wa Michael Usi ndi chipani cha MCP, chifukwa Odya Zake Alibe Mulandu, ma AP onse akuti azavotera chipani cha MCP, komanso anthu onse osatira chipani cha Odya Zake Alibe Mulandu, kuyambira makhansala, ma AP onse, masapota onse, akuti azavotera chipani cha MCP. Koma a Michael Usi okha, chifukwa choti ali ndi kwiyo, president wawoyo, mtsogoleri wawoyo ali ndi kwiyo kwambiri, amayembekeza kuti apasidwa running mate ku MCP, ndiye sizidatero, ndiye ali ndi kwiyo. Ndi chifukwa kwiyo umenewo angokhalira kutukwana Achakwera, angokhalira kutukwana akuluakulu ena achipani cha Malawi Congress Party. Koma MCP sichita ndale zovulazana, sichita ndale zonyozana. Ndiye pa chimene chonso, njira ina ndikuthokozeni inu anthu achipani chimene cha Malawi Congress Party kuti ndinu kholo la democracy. Nde khalidwe ili, akuluakulu, tikuyenera kuti tizionesese zinthuzi komanso tizimvesese bwinobwino zinthuzi, kuti tonsefe pa 16 September pano, wiki yomwe ikubwerayi, Lachiwiri limeneli, tiyeni tikapange kuthekera kwina kulikonse kuti DPP isazapezenso mphamvu, chifukwa mukayipasa mphamvu DPP, ikhala kuti ili ndi ndalamaso zokwanira pamenepo, ndiye kuti adzakhala kuchitira Malawi chidwi onunkha ngati umene uwu, omavala zovala za anthu azipani zina ndikumakavulaza anthu ena, kufuna kusongezera udani. Zija mapanga zija, kumauza anthu amakampani amwenye, amabizinesi azikweza katundu, zija zalowaso kuziwawako. Ndi DPP imeneyo. Zija adapanga aujena awa akondwani Nankhumwa, kunamizira kuti ali kunkhalango akupanga chipani, ali a DPP, atavala matisheti akondwani Nankhumwa, zimene zija zikadapitirirabe. Ndi DPP imeneyo. Achaineka amati pamenepo akupanga ndale, pamenepo amati DPP system. Nde DPP system yo tikuyenera kuti ife Amalawi tiyiganizire mwapaderadera kuti osadzayipasa voti, komano tiyiononge imeneyi tonse pokavotera chipani cha MCP chimene chigwese DPP yo, chimene chiwumbuze DPP yo. Tonse, wina aliyense, muzatute mavoti anu kuzapereka kwa Chakwera, cholinga choti chigawenga ichi chisapitilire. Musalole voti yanuyo kuti iwonongeke popereka kuzipani zina, koma voti yanuyo muyipereke kwa Chakwera kuti chipanichi chisadzabwererenso boma kusogoloko, kumene titazaganizire kuti kodi alowe ndani boma, kodi a UTM kapena a UDF. Koma pa nthawi inoyo tithane ndi chimbalangondo ichi, DPP, chifukwa kungochisiya chimbalangondo ichi, chigawenga ichi, chitivulaza akuluakulu. DPP imapha ngakhale ili kunja kwa boma. Aphaso mwana wina wakenso uku. Nkhani imeneyo yandimvesanso chisoni kwambiri. Muone anthu awa, ngati mukumbukira, anthu ina akenso anamubisaso ujeni Namiwa, kumubisa mwadaladala ndikumuwuza kuti Namiwa azinena kuti abedwa ndi anyamata a MCP. Ndeni madabwa, zigawenga zimakhala ndi lamulo, sizingatchule bwana amene awatuma, sizingatheke. Imeneyo ndiye DPP. Nonsenso mukudziwa kuti anamiwa ndi achipani cha DPP. Ndiye DPP imapanga mapropaganda ena aliwonsewo pofuna kuyipisa anthu ena, imapanga zimenezo. Ndiye DPP imeneyo. Nde tiyeni tizipewe zinthu ngati zimene zizi. Ngatinso mukumbukira Namiwa, kumenyedwa kwa Namiwa, palinso zigawenga zina zimene zinalowelera za mu chipani cha DPP. Izo ndiye zidali zokhuzana majelasi, chifukwa chine mademo sadapasa anthu amene amayenera kuti awapase mademo. Nkhani yokhuza china Boni Kalindo, chifukwa ndi amene amayembekeza kuti awapase mademo aja. Nde kupasidwa kwa mademo kwa Namiwa, chifukwa anthu apaja amadyera momwe mmademomo, akati adye pa nyumba pawo, akati apeze ndalama zothirira mafuta m'magalimoto mwawo, ndiye kuti apite kusewu akapusisa Malawi. Ndiye mademo aja ada amayendesa anamiwa. Anthu amene zinanyasawo ndi amene adapanga zipolowe. Inu mutha kuona kuti mademo amene akhala akuchitisa kwa nthawi yayitali, zaka ndi zaka kuchita mademo, zaka 4 ndi miyezi akuchita mademo m'Malawi, koma palibe amene adagendedwapo. Koma izizi chifukwa ti anamiwa adayambana ndi achina Bon Kalindo ndi achina wa achina Shumba, kunali kulimbirana nkhani ya mademo imeneyi, ndifukwa kudachitika zimene zijazo. Ndipo mudaona mawu amene adayankhula achina Bon Kalindo kuzera mwa Ashumba, chifukwa Bon Kalindo amachita zinthu zoopsa kwambiri kumadusira mwa Ashumba. Mmene ndi mmene amachitira, zikakhala kuti nkhani ngati zochitisa manyazi, safuna kuti ayike azike kusogolo Bon Kalindo, ndi amatumiza anthu oyaluka kalewa, zitsiru kale zingati Ashumba, kwayika pasogolo, koma akudziwa chimene chikuchitika. Komanso ndizuzula Ashumba pa nkhani imene mukuyankhula yokhuza a Ben Longwe ali kuti MCP yakupha kutani. Nkhani tu ya ujeni ya Ben Longwe, mukayikambakamba, mukayilimbikira nkhani imeneyo, zipezeka kuti muyaluka, chifukwa ti aliyense tikudziwa kuti Ben Longwe anaphedwa ndi anzawo omenyera maufulu. Palibe amene sakudziwa zimenezo. Zimenezozo aliyense akuzidziwa. Ndi nkhani ngati iyi tingokuchenjezani kuti musadzayikambenso nkhani ngati iyi, chifukwa zipezeka kuti abwana anu amene mukuwagwirira ntchito ndi amene ayaluke, chifukwa ndi amene akukhudzika pa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri, ndakwiya nanu kwambiri. Naphunzitsi Katakwe.